22:40 асааҭ 8 рзы иаатит Тҟәарчал араион иаҵанакуа алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы. Амш бзиоуп, атәылауаҩ уалԥшьа анагӡараз арахь имҩахыҵуа ауаа ргәалаҟазаара еиԥш. Досу ибжьы ииҭоит игәыӷрақәа здиҳәало ҳтәыла ахадарахьы акандидат. 33-тәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҩбатәи алхратә ҭыԥ азал хын Шәарах Ԥачлиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр ахыбраҿы. Арахь шьыжьнаҵы инеиуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәан. Дара еиҭарҿыцуа асиақәа рыла рыжәлақәа ԥшааны абжьаҭара иццакуан. Ҳазҭааз алхратә ҭыԥ ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩ лажәақәа рыла, макьаназы аилагарақәа ыҟаӡам, ауааԥсыра ишьақәыргылоу аԥҟарақәа ирықәныҟәоит. Иааиуеит ауаа, ргәалаҟазаара бзиоуп, аилагара ҳәа акгьы ҳамаӡам макьана. Уажәтәи аамҭа азыҳәан 200-ҩык рҟынӡа рыбжьы рҭихьеит. Ус рхыԥхьаӡара иара ара ҳалхырҭа ҭыԥ аҿы иҳамоуп 1580-ҩык ыҟоуп асиа аҟны. Макьана иманшәаланы имҩаԥысуеит. Ари алхратә ҭыԥ ахь зыбжьы азҭарц иааиуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара есааира иацлон, ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы агәараан ыҟамызт. Атәылауаҩ уалԥшьа назыгӡоз аиҳабацәа ирыцны инеиуан ахәыҷқәагьы. Иҟалеит убас, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану аҵеицәагьы рҭаххеит рҭаацәа ирыцхрааны абиуллетень алхратә урна аҭаршәра. Ҳзыҿцәажәоз алхыҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит имҩаԥысуа Аԥсны Ахада иалхрақәа аимак-еиҿак ада ныҳәак еиԥш имҩаԥысып ҳәа. Ажәлар зегьы мчы хәмаруа иааит, рыбжьы ҭины ицоит. Гәаанагара сымоуп, абас авыборқәагьы еилгоит ҳәа, зегьы ҳахәмарны ҳаччо, и Аԥсны Ахада бзиа далаҳхуеит ҳәа, Аԥсны зегьы аԥхьаҟа ҳаигоит ҳәа. Должно быть будущее, чтобы был правитель такой, который мог бы помог молодому поколению и не забывал пожилых. Но главное, чтобы показал пример хорошего для молодёжи. Поучитель был, потому что молодёжь очень грамотная в Абхазии, но надо, чтобы был учитель. Убри иҳауа апрезидент зегьы ибзианы дырхцәажәо, абзиарақәа ҟаиҵо, ииҳәаз зегьы наигӡоуп, ус Анцәа ҟаиҵа. Алхратә ҭыԥ аҿы акандидатцәа рыхҩык рҟынтәи анаԥшыҩцәа алхратә процесс иацклаԥшуеит. Урҭ ишазгәарҭо ала, абжьаҭара еиԥҟьарак амамкәа имҩаԥысуеит, макьаназы акритикатә гәаҭарақәа ҳәа акгьы ыҟам. Ашьыжь иара ианаамҭаз асааҭ 8 рзыҳәаны иааҳартит, нас, алхратә ҭыԥ. Азакәан еилагара ҳәа акгьы ыҟаӡам, ианаамҭаз еиԥш ус еимак-еиҿак ҳәа акгьы цаӡом, зегьы ишахәҭоу, азакәан ишаҳәо убыс имҩаԥысуеит, уаҳа наҭахымкәа 11 ҟаларц агьагӡам, абыржәтәи аамҭа азыҳәан алхыҩцәа 260 ирыцны иҟоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ убасгьы иаҭааит 33-тәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа ахԥатәи алхратә ҭыԥ. Иара еиҿкаауп Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҿы. Уаҟа асиа иҭагалоуп 1200 инарзынаԥшуа атәылауаа. Ианаамҭаз иаартын аучасток, азин аилагара ҟазҵо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, анаԥшцәа ҳамоуп аштабқәа зегьы рҟынтәи. Уажәтәи аамҭазы рыбжьы рҭихьеит 320-ҩык алхыҩцәа. Урҭ рахьынтәи ԥшьҩык дополнительный список ала зыбжьы зҭиз ыҟоуп. Араҟагьы алхырҭатә ҭыԥ хада анаԥшыҩцәа ражәақәа рыла азакәан еилагара ыҟам. Ауаатәыҩса рыхдырра аарԥшны, аԥҟарақәа ирықәныҟәаны рыбжьы арҭоит ҳәа азгәеиҭоит анаԥшҩы Давид Убириа. Люди приходят, голосуют, никаких проблем, никаких каких-то моментов не было замечено. Надеюсь, что всё пройдёт в рамках закона, никаких дальнейших проблем не будет. Иаҳҳәар ҳалшоит зыбжьы аҭара иааиуа ауааԥсыра алхрақәа рҟынтә иззыԥшу ҭынч аԥсҭазаара шакәу. Дарбанзаалакгьы иалырхуа асааҭ сыздырӡом, аха ажәлар рзыҳәан абзиа згәы иҭоу, Аԥсны рзыҳәан абзиа згәы иҭоу ихаҵкы сцап, акгьы сара сзыҳәан ҳәа уи шьҭа иазхоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Есышықәса ҳаизо ажәлар рзыҳәан уаҳа иҟамлааит, ианахәҭоу ҳаизо, ианахәҭоу, ианаамҭоу ҳаизо, убас Анцәа иҟаиҵааит. Асааҭ 8 инаркны 12-нӡа ҳҭыхратә гәыԥ зҭааз алхратә ҭыԥ хадақәа рҿы рыбжьы рҭихьан 25% инарзынаԥшуа алхыҩцәа. Саид Џьарсалиа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра.